Hello guys, welcome back to my new vlog. Guys, apni khan ke aji na, moi khan laga, moi etu dikhi ase na, etu yate, etu wala red cloth hali kena ase na, etu wala. To first aid ase, matlab, moi khan ke eni hath khan ke ki ki katise, jokhom khan paise koile, phat bandage khan na, sob tate pabo de. Tate hali kena ase, moi khan laga kam kura jaga te. Aro olop apni khan ke dikhabo de, surrounding olop dikhabo, moi khan kuntu kuntu jaga te ki kore etu de. To sabi de. Etu ase gas khan, oven khan na, aro etu khan ase gas khan bishi use kuri tu na yate tu. To etu ase, aro moi ase yate. Time bi napai video banabole karne. Hoile bi AC ase na, bishi thanda ase. Etu karne eneka jacket lagai na ase, sabi. To, sardi lagi na ase, olop singang khan bi ulai ase de. To, apni khan ke moi khan din te ki ki khai, etu olop dikhabo, staff room dikhabo. Sabi ase, etu staff room ase, kunba para moi khan eki staff khan para jar jar khan para rakhi kena ase, aro etu ase, aro apni khan ke bhal ekta dikhabo de, etu ki ase koile toh oven, oven moi khan ke di kena ase, toh ki hoile bi gorom kuri kena khabole pare de, eneka ene example, sabi, ena khulise koile toh light ahise na, toh ena hoina eneka bon kuri dibo. Aro moi aji toh Maggi banai na khaise de. Toh moi khan karne bishi safe ase. Bahar te eni, che, bahar te kiba kibi khini kena, almostly sob manu jani ase, bahar te toh fast food khan hoile bi, junk food khan hoile bi eman dam ase. Sobse kom. Moi etu hi kobole mon ase, guys, ki ase koile toh, aman sob che dunia toh age ja ase, aro dunia te dam toh kitia bi namibole bi nohoi, uthi, uthi, uthi na jai ase. Toh moi khan junk food hoile bi, fast food hoile bi, bahar te khini na khaise koile toh 100 para sabi imani pabo de. Ki ki khinile bi imane pabo, etu para bi pet phuta nohobo. Etu karne para tak moi khan na nijor para bonai bi, nijor para khini kena bonai bi, para tak nijor para kineka taste khabo lage, kineka taste para bonabo lage, eneka na nijor para bonai kena khaile bishi bhal hobo de, guys. Ama khan junk food logote ki ki logote na bahar te poisa bishi philai ase. To eneka niphilai kena, eneka oven na smartness oven eneka khan logote bonai kena ama nijor para khini na bonai khabi. Poisa khan bi bishi safe ase. Moi aji sabi, khali moi dikhabo de. Khali moi 20 rupees para yate thik para bonai na khaise de oven te. To moi la pet bi phota hoise to, hoi na nohoi? To bahar te, example, moi bahar te jai kena junk food 20 taka la khini na khaise koile to moi pet phota nohobo to, hoi na nohoi, guys? Etu karne aman sob para para tak nijor para bonai na khabole try kuribi de. Jo, bye bye.